بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tisetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba i tmurt, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddayen lawan-agi yal ddurt, deg umaṭṭaf wis rebɛa tilivizyu aɣelnaw azzayri, i d-nuɣal ɣur-wen i usqerdec, i tiririt i sswalat-nwen, i yettaken afud i sadda lmacayix n lasatida-nneɣ bac ad d-rren tiririt ay yessenfɛen deg-s, am win i d-iceggɛen sswal-is neɣ aseqsi-ines, am win yeṭṭafaren tadwilt-agi, nessawaḍ-asen akk anda i llan, i tmurt, berra i tmurt, sslam d aḥmayan s tussda. I tikkelt nniḍen, ad d-yuɣal ɣur-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Ad k-iɛuzz Rebbi, sslam ɛlikum. Sslam ɛlikum. Gma-tneɣ Muḥemmed i Batna, yerna nettsellim mliḥ ɣef aytmaten-nneɣ icawiyen n tmurt-inna, Lewras, Batna, ncallah ad testenfɛem mliḥ, walaw tutlayt-nneɣ tettemcabi d tin-nwen, u ncallah d ayen i aɣ-yeǧǧen ad nefreḥ ddeqs, ddeqs, ami i tettarram azal, teṭṭafarem nnuba-agi. Gma-tneɣ Muḥemmed yesseqsay ɣef usefsi n tektiwin i yellan yiwen lḥadit ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-yessufeɣ Lbuxari akked Muslem, imi d-yenna: "لا يدخل الجنة", ur yekcem ara lǧennet, am akken meḥrum i lǧennet, "عاق", win ay yeɛṣun lwaldin-is, lɛaq-agi, lɛuquq-agi, lmennan, wagi i ileḥḥun gar lɣaci s wayen ur iqbel ara Rebbi, akk ولا مدمن خمر, win issagaden tiqit, win ikessen aṭas, awen iɣ-ibɛed Rebbi deg ubrid-agi, ikessen aṭas lxemr, walɛiyadu billah. Dagi, tlata leḥwayeǧ-agi, tlata tɣawsiwin-agi, acimi i yessaweḍ ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i k-yenna belli lǧennet ur tt-ikeccem ara yiwen deg wagi, walakin ad tafeḍ wigi ifessren lḥadit-agi, sɛan aṭas n lemɛani deg wayagi, xaṭer yedda-d deg umezruy n tudert ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i yesɛan, i d-iṭṭɛen kra n tɣawsiwin, i tɣawsiwin-agi, u maɛa dalika, icehhed-d belli ḥemmlen Sidi Rebbi, yerna ḥemmlen ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I tazwara, ad k-id-neckeṛ aṭas ɣef iseqsiyen-agi, yeɛni igerrzen, s lxuṣuṣ aseqsi-agi amezwaru. Tani, ncallah, win i d-yettaken tameẓẓuɣt akkagi, yettabaɛ, yeṭṭafar tadwilt-agi, u merra, merra, lḥaǧ, madden, akkagi qqaren-ak, dɛum-aneɣ s lxir. Ncallah, ncallah, win yesɛan amuḍin, yeḥla, win yesɛan, ncallah, yessaram lḥaǧa, yeqḍa, wigad yesɛan dderya, ad ten-id-yerzeq Rebbi, ncallah. Widak, yeɛni, llant tilawin, tani aṭas i k-yeqqaren, dɛum-aneɣ, ncallah, ad tt-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Ad tt-icebbeḥ Rebbi, ad s-d-yefk Rebbi lmektub-nsen. Ncallah, xaṭer aṭas iɣriben ad ḥiwlen, ad ɣiwlen. Ncallah. Axaṭer merra, merra qqaren-aneɣ ilaq ad d-tefkem akka cwiya n ddeɛwat s tedwilt-agi. Ncallah, xlaṣ. Ncallah, akka ayen yettmenni lɛebd ad yaweḍ ar ɣur-s, ncallah. Ncallah. Lḥadit-agi n Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yeqqar-d: "لا يدخل الجنة", ur ikeččem ara ar lǧennet. Yefka-d tlata leṣnaf. Amezwaru, العاق لوالديه, win yeɛni ur yettaɣen ara awal, win yeɛṣan lwaldin-ines. Akka, mbeɛd ad d-necreḥ mliḥ. Dagi lmennan, lḥaǧ, xaṭer yella nnemmam. Nnemmam. Yella dagi, wagi win الذي يمن على الناس, ama d-iniḍ. Ad iṣeddeq, mbeɛd ad tt-yesfersen. Voilà, xaṭer yella anda nnemmam, nnemmam-agi yella tani di layat, laḥadit. Wis tlata, lmudmin lxamr, d win yeɛni yebtala-t Rebbi s tissit-agi, u daymen, kul ma d-yekker ad yuɣal akka, yeɛni, tamezwarut, لا يدخل الجنة yagi. Aṭas n laḥadit i d-yusan akka, لا يدخل الجنة متكبر، لا يدخل الجنة كذا, ur ikeččem ara lǧennet. Aṭas imusnawen i d-iqqaren wagi, lḥadit-agi, walakin lḥadit-nni i d-iqqaren: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Yeɛni win yellan d lmumen ad ikcem lǧennet. Ṣafi, amek? C'est une contradiction, tanaqud. Amek dagi k-iqqar wagi d lmumen, wagi ixeddmen lumuṛ-agi d lmumen, dagi k-iqqar win yellan d lmumen ad ikcem lǧennet. Ur yezmir ad ikcem lǧennet. Idan, imusnawen acu d-nnan tamezwarut, yeɛni lɛibara-yagi, لا يدخل. Nnan-d: لا يدخل الجنة لما يدخلها المؤمنون. Asma kecmen imezwura-nni. Ama d wagi ad ten-Rebbi d ineggura, ad ten-iwexxer. Titmenna ad twali medden ad keččmen ar lǧennet. Widak yettcehhiden la ilaha illallah Muḥemmed. Voilà, wigad-nni ad ten-iwexxer axaṭer xedmen kra n lkabair. Walakin ma yella d win yellan d lmumen, yexdem kan lumuṛ timecṭaḥ kan, wigad d imezwura ad kecmen ar lǧennet. Donc wigad ur keččmen ara لما يدخلها المؤمنون الأوائل. Asmi ad kecmen lanbiya, ṛṛusul, ad kecmen wigad-agi, Ṛebbi ad sen-yini ccɣel, kenwi mazal leḥsab. F ayɣer leḥsab-agi? Axaṭer xedmen tiberkanin timeqqranin. Tamezwarut, acu-tt? عقوق الوالدين. Win yeɛni yeɛṣan lwaldin. Win yeɛṣan lwaldin, daymen nettweṣṣi-d أن الرسول صلى الله عليه وسلم yeqqar-d balakut, balakut. Atan yella di lḥadit, yenna-yasen: ألا أنبئكم، ألا أخبركم بأكبر الكبائر؟ الإشراك بالله وعقوق الوالدين. Yenna-yasen taberkat, tiberkanin, a wen-d-iniɣ acu-tent, balakut, balak ad tesxedmem i Ṛebbi acrik, u balakut ad teɛṣim lwaldin. Ma d-nini lwaldin, ama ababat, ama tayemmat. Wa in kan tayemmat kter n ababat, walakin di lmertaba n lmeɛṣiya d yiwet. Ula qa ad teɛṣiḍ baba-k, ula qa ad teɛṣiḍ yemma-k. Ula s wawal akkagi, yeɛni iɛewjen, ula qa ara. Yusa-d di lḥadit nniḍen, أن الرسول صلى الله عليه وسلم acu d-yenna? Yenna-yak Ṛebbi yelɛen العاق لوالديه، لعن الله العاق لوالديه. Ṛebbi isufuɣ-it s ṛṛeḥma, yettwali yeɛni s nneqma. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni yexdem nneqma i lwaldin-ines. Yeqqar-as wagi, atan Ṛebbi sebḥanu isufuɣ-it s ṛṛeḥma. Wagi d ṣṣenf amezwaru, Ṛebbi yeɛni ad d-iqqar balak, ula qa ad yemmet lɛebd u lwaldin-ines yeɛni ur rḍan ara fell-as. Di lḥadit nniḍen, رضا الله برضا الوالدين. وسخط الله بسخط الوالدين. Naɛam. Ṛebbi yessexaḍ, yerfu ma yella rfan lwaldin. Ma yella, yeɛni, rḍan fell-ak lwaldin, ula d Ṛebbi sebḥanu yerḍa fell-ak. Ula d lbaraka ad d-ibanen ɣef umdan d lbaraka n lwaldin. Wagi d ayen, yeɛni, i yellan, ibanen di lqaṣaṣ n lanbiya. Asmi Ṛebbi iḥafeḍ ɣef idrimen-nni n uqcic-nni amecṭuḥ, immuten lwaldin-ines, walakin axaṭer netta yella iḍuɛ lwaldin-ines. Ṛebbi iḥafeḍ ɣef ayla-s. Ɣef annect-agi, ula d lbaraka n dderya d ṭṭaɛa n lwaldin. Anda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettweṣṣi-d tani, yeqqar-d: كل الذنوب يؤخر الله منها ما يشاء. Yakk ddnub ad txedmeḍ, Ṛebbi yezmer, yeɛni, ad k-ten-iwexxer, ma yella yebɣa, ur k-yettɛaqab ara di ddunit, illa xaṭer ad k-isemmeḥ. Yenna-yasen: إلا عقوق الوالدين, ala ma yella yiwen yeɛṣa lwaldin-ines, Ṛebbi لا يؤخر. Yenna-yasen: فإنه يعجل لصاحبه. Ad s-d-yefk, yeɛni, lmuṣiba di ddunit. Axaṭer yeffeɣ ɣef ṭṭaɛa n lwaldin. Dagi, ṣṣenf amezwaru. Yiwen ilaq ad iḥader mliḥ, mliḥ, mliḥ a lḥaǧ, u ilaq ad iffeɣ si ṭṭaɛa n lwaldin. Ṛebbi yeqqar-d: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Lwaldin daymen qqaren-ak lwaldin, lwaldin, kulci atan din. Wagi d ddin, kra qqaren d lwaldin. Kif kif lḥaqiqa. Xaṭer lwaldin d nutni d kulci. Usan-d après ṭṭaɛa n Ṛebbi sebḥanu. Lamer wis sin i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, i d-yenna. Donc, wagi d-nenna akkagi i yeɛṣan lwaldin. Mačči ur ikeččem ara ar lǧennet. Yezmer Ṛebbi ad t-iɛteb. Yezmer ad ikcem, mi ad t-ikcem mbeɛd. Yezmer Ṛebbi ad t-ilum. Yezmer ad s-yini ur tettubeḍ ara. Yeɛni, yesɛa lḥisab, ḥisab, yeɛni, akked Ṛebbi sebḥanu. Ula qqar yiwen ad yeffeɣ si ddunit, ur rḍan ara fell-as lwaldin. Lamer wis sin, anda i d-yusa, yenna-d lmennan. Lmennan, a lḥaǧ, di laḥadit neɣ même di Lqur'an Lkarim, Ṛebbi, wala asmi ikecmen wigad-nni ar lislam, usan-d qqaren, nekkni nekcem ar lislam, acu s-yenna? لا تمنوا علي إسلامكم. بل الله يمن عليكم. بل الله يمن عليكم. D Ṛebbi i ken-id-ihdan, ula qa truḥeḍ, mi txedmeḍ lḥaǧa, neɣ mi truḥeḍ ad tezzuxxuḍ. Wagi d zzux s lḥaǧa ad txedmeḍ. Ṛebbi sebḥanu yekreh annect-agi. Yekreh lmenna f Ṛebbi, lmenna f imdanen. Ula ma yella txedmeḍ lxir, ilaq ad teǧǧeḍ ad txedmeḍ i Ṛebbi sebḥanu. Qqaren-ak, axi xdem lxir, ttu-t. Xdem lxir, ttu-t. Anda nniḍen Ṛebbi acu i sen-yenna i kra? Yenna-yasen, ɣef igad, yeɛni, ikefren s Ṛebbi sebḥanu, u qqaren-as, ukan azekka ad d-nuɣal, Ṛebbi ad ɣ-d-yefk liḥsan, ad nekcem ar lǧennet uqbel-nwen. Yeɛni, يمنون على الله. قالوا ولئن رجعت إلى ربي. Yenna-yasen, إن لي عنده للحسنى ولننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم عذاب غليظ. Ṛebbi yeqqar-d ɣef widak, yeɛni, يمنون f Ṛebbi sebḥanu. Qqar-as, ukan ad nuɣal ɣer Ṛebbi, wagi, yeɛni, f lmen en général. Ama gar imdanen ma txedmeḍ lxir, yeqqar-ak, قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Ay axir ad s-tiniḍ awal aẓidan, u ad teǧǧeḍ iman-ik u yefreḥ s-yes, wala ad s-tefkeḍ taɣawsa, ad tuɣal theddreḍ fell-as. Lmennan-agi ur iḥemmel ara Ṛebbi subḥanahu. Ɣef wannect-agi xaṭer tu'di, yaḍur, iṭurru. Lḥaǧa iṭurrun, Ṛebbi iqqar-ak ur txeddem ara. Ɣef wannect-agi la yadxul lǧenna dagi kadalika, ɣef ayɣer xaṭer-nni tḍurreḍ gma-k. Tuɣal theddreḍ fell-as aṭas, arami tḍurreḍ. Tḍurreḍ, tjerḥeḍ-t-id. Ɣef wannect-agi, ur ilaq ara ad ixdem lxir, u ad ihedder fell-as. Ilaq ad ixdem, yeɛni, lxir. Bṣeḥ isenqas ttwab-is, ka yettzuxxu. Bien sûr, bien sûr, axaṭer يتبعون صدقاتهم بالمن والأذى. بالمن والأذى. D wagi d-nenna tura. Ɣef ayɣer xaṭer-nni ur tt-yeǧǧa ara i Ṛebbi subḥanahu. Walakin ma yella txedmeḍ lḥaǧa u teǧǧiḍ Ṛebbi ad tt-id, yeɛni ad tt-ibarek, ad tuɣal lḥasana بعشر أمثالها, Ṛebbi yubarik-uha amek i d-yusa, ccɣel ccejra-nni ineggren anda yiwet n lḥasana tewwi-d 100 neɣ 700, axaṭer txedmeḍ i Ṛebbi subḥanahu. Wagi umi neqqar lmennan. Wagi ur t-iḥemmel ara Ṛebbi subḥanahu, yiwen ilaq ad yerr aḍar, ad itub, ad ixdem ayen yelhan, ad t-ittu. I wis tlata-agi, cwiya iqesseḥ cwiya a lḥaǧ. Wis tlata tura d yiwen akka, neṣṣaḥ tura nekkni aṭas i yebtala Ṛebbi a lḥaǧ s tissit-agi, u aṭas, yeɛni, ula d tilawin merra ma kayni argaz-iw yettess aṭas, amek xedmeɣ a ccix, wallah ar aṭas, aṭas i d-yesteqsayen a lḥaǧ. Tura neqqar-as dima tamezwarut, dɛum Ṛebbi subḥanahu. Dɛum Ṛebbi subḥanahu ad t-id-yehdu. Axaṭer d Ṛebbi i yettarran akkagi lɛebd, yettejbad-it-id ar ɣur-s, ad s-ikkes libtila-agi, ula di lweqt-nni n Ṛṛasul. Aṭas i tessneḍ, i ssneɣ. Wallah ar aṭas. Llan deg ubrid-agi, wallah ad nidir, wallah wa nẓalla, wallah ar akkagi a lḥaǧ. Gerrez akk ssira-nsen. Akkagi, ula qqaren ad neḥkem ɣef yiwen, d Ṛebbi d lḥakem, d netta d lqaḍi, d netta i yettḥasaben. Ula di lweqt-nni n Nnbi ucbiḥ, yella yiwen akkagi yudmin lxamr akkagi, yebtala-t Ṛebbi s tissit-agi, asmi bɣan ad t-wten akka, ṣaḥaba akka, ini-asen اتركوه, ǧǧemt wagi mudmin lxamr, ولكن إنه يحب الله والرسول. Yeched belli iḥemmel Ṛebbi. Voilà, yeched fell-as, fagi d-nenna, wigi dagi ukli d lmumnin, a lḥaǧ. Wagi aneggaru, wagi Allah tafeḍ d lmumen, yeɛni, balak i yifen aṭas, a lḥaǧ. Xaṭer tagi d tamsalt gar-as akked Ṛebbi subḥanahu. U balak wagi iḍurr ara wiyaḍ. Iḍurr iman-is, yeɛni, yiwwas ma yili normal, kini dɛu i Ṛebbi, aṭas i d-yennan, aṭas i s-nnan, nnan-d akka, dɛu Ṛebbi, wakken ad yekkes wayen libtila-agi. Nekkni, ncallah, ad ten-id-yehdu Ṛebbi, ncallah, lḥaǧ ugad-agi. A Ccix Ɛebdelḥak, ay tsamḥeḍ kan akka gar snat tacciwin, s tiẓeṭ, ncallah. Amin. Tella taqsiṭ n yiwen-nni, yeḥka-tt-id yiwen akka, d atunsi i tt-id-yeḥkan. Ɣef ikcem ar lǧameɛ, akkagi, yewwi-t-id, iḥelli-t, yeskcem-it wara u yesker. Umbeɛd imɣaren ur bɣan ara, ccix ur yebɣi ara. Walakin yuɣ luḍu yeẓẓul, ami yeẓẓul, yemmut i tẓallit. Subḥan Allah. Meɛna walu akkenni, axaṭer, aytmaten-nneɣ, mačči tura d acejjeɛ i ncejjeɛ, la, bac ad swen, walakin taggara n wemdan, d Ṛebbi kan i tt-iḥṣan, ad am wagi tura mu Tunsi-agi, d Tunsi i tt-id-yeḥkan, yerna d lɛebd n ttiqa, inak yemmut i ssujud. Subḥan Allah. Rrekɛa, ssujud aneggaru, yemmut i ssujud. Barakallahu fik, tagi tesmekta-yi-d yiwet teqsiṭ yewwi-tt-id Ccix Lɣazali, raḥimahullah, ad t-yerḥem Ṛebbi, lɛulama irkelli imusnawen, yenna-yak yiwwas yusa-d yiwen akkagi, yeɛni yebtala-t Ṛebbi s tagi kulli, yenna-yak yusa-d yettru, yettru, s-iqqar dɛu-yi a ccix, nekkini atan Ṛebbi yebtal, ini-d wellah ar walaɣ-t, nniɣ-as ar wagi yif lɛibada-agi-inu. Lɛibada-agi-nneɣ, nekkni nesɛa xaṭer nesɛa takabbur, nesɛa, tfehmeḍ-iyi, lɣurur, wagi, lmeɛṣiya-nni teǧǧa-t yeḥqer iman-is. Yenna-yak يتذلل ويبكي بكاء خشوع, s lxucuɛ i yebɣa Ṛebbi, yeɛni, yenna-yas wellah ar wagi, balak, ṣṣeḥḥa nniya-ines. Ṣṣeḥḥa nniya-ines, iqerreb ɣer Ṛebbi subḥanahu, balak dduɛa-ines, ɣef annect-agi lmeɛṣiya-agi irkelli, u d libtilaat, u zemren ad ilin xir n wiyaḍ s waṭas, a lḥaǧ, Ṛebbi ad yehdu irkelli. Ncallah Ṛebbi ad yehdu akk aytmaten-nneɣ. Abrid n lewqam, yerna ḥaca lmaḍerra i d-tessasay wayagi, u yerna d lmenfaɛa n teckayeǧ-agi, ḥaǧa iṣurdi, ḥaǧa n ṣṣeḥḥa, aṭas n leḥwayeǧ ay yesfaydi umdan ma yeṭṭaxer i yir brid-agi, abrid n tissit, lɛiyadu billah. Weltma-tneɣ Bahi Bumerdas testeqsay, hal arfad-agi ifassen, ma ɛada liḥram, ḥetta liḥram, llan lmadahib ur refden ara ifassen-nsen, llan di tmurt-nneɣ, libaḍiya ur refden ara, ḥetta ttekbir ulac. Inak, rrukuɛ, tickan rrkaɛ, rrefɛ min rrukuɛ, tagi d tamsalt, yella deg-s lxilaf gar lmadahib, mada bina ad s-nǧaweb. Ṣaḥ, a lḥaǧ, tura, amek i neẓra, lmalikiya, nekk daymen la référence-nneɣ d aɣerbaz, ssada lmalikiya. Ssada lmalikiya nnan-d belli ma yebdu ad yeẓẓal yiwen, ad yerfed ifassen-is. Da ḥad welmi kibayen, ama dagag-agi, yeɛni ad yerfed akka cwiya, Allahu akbar. Tagi ttafqen fell-as irkelli lɛulama, irkelli imusnawen n lmalikiya. Ad nehder ɣef lmalikiya. D tagi d laṣel ar ɣur-sen n urfad. Ayen ad d-yasen irkelli mbeɛd, Ar ɣur-sen, ce n'est pas une obligation. Mačči d, ma ulac arfad. D lmadahib nniḍen i yesɛan ṛṛayat-agi nniḍen ukli anda ay rfed kada. Ma ar ass-a d Lmalikiya, Ḥanabila llan akka, ila anda. Aḥnaf xaṭi. Lmuhim, lḥaǧ, neṣṣeḥ, ila lixtilaf lmadahib, laḥadit i yellan ɣef nnbi ucbiḥ, nekni tura ur nettlum ara wiyaḍ nniḍen i yetterfaden akka. Walakin nekni nesɛa amek i nettabaɛ, i neṭṭafar. Ɣef annect-agi, imɣaren-nneɣ irkelli, lḥaǧ akka i d-nufa, arfad i iṣeḥḥan, i yellan di lmedheb lmaliki, d arfad-nni amezwaru, ma ikebber tekbirat liḥram. U ka twalaḍ tani ar lferḍ, lferḍ d awal-nni, d'abord, mačči d arfad-nni. Bac ad nẓer, tagi mi d-nniḍ ar kra atmaten-nneɣ libaḍiya, ur refden ara xaṭer-nni laṣel n lferḍ d awal, ad d-iniḍ Allahu Akbar. Allahu Akbar, d win i d ṣṣeḥ. D'ailleurs, ma truḥeḍ ad tafeḍ di lǧameɛ, rekɛen, rekɛen. Ini-d Allahu Akbar, rkeɛ. Ifassen-agi, yeɛni, bac ad tleḥqeḍ. Axaṭer d awal-nni i d ṣṣeḥ, winna i d lferḍ. Donc, wagi d ssunna amezwaru ad trefdeḍ. Mbeɛd, ce n'est pas, yeɛni, obligé, lḥaǧa ad yetterfad kul yiwen, ma d-yerfed rukkuɛ, yeɛni, wagi d lara-nni i yellan. Weltma-tneɣ Farida, Tizi Wezzu, testeqsay, llan kra n tɣawsiwin akken nettqis fell-asent, nesfillit. Nesfillit. لا عدوى ولا طيرة ولا شؤم إلا في ثلاث, i d-iddan deg ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Meɛnaha, llant kra n tɣawsiwin akken nettqis fell-asent, atan, yetteddu-d cctar, madam. Tagi testeqsay weltma-tneɣ, inna-k, cka tesleḍ i ṣṣut, tmiɛruft, ay tezzin ɣef uxxam, neɣ ɣef uqerruy n yiwen, neɣ ɣef yiger, neɣ helwa-agi, axaṭer, ar lɛamma lɣaci, tamiɛruft-agi ma tettberriḥ, meɛna atan yetteddu-d cctar, balak d lmut lebɛid, hal iṣeḥḥa wayagi? Ṣaḥ lḥaǧ, yella wagi, yella wayeḍ, atan aseqsi nniḍen, a lḥaǧ, yettemcabi ar wagi i d-qqaren, u aṭas yeɛni i t-id-iseqsan, da d tagnit i wakka ad d-nǧawab fell-as, yeqqar-as, tani yiwen ad yeẓẓu ccǧer n lǧuz. Akken i s-qqaren yak lḥaǧ, ccǧer n lǧuz, ini-ak mi tewweḍ ṭṭul-nni, yeɛni, n lɛebd i tt-iẓẓan, ad immet. Wagi tani yella akkagi di, c'est les traditions wagi. D ayen, yeɛni, yellan deg leɛwayed, leɛwayed ur ṣeḥḥant ara. Afiɣ, tamezwarut nekni ddin, justement, c'est ça. Yusa-d i wakken ad iṣeḥḥa ayen ur iṣeḥḥan ara. Ad d-yini ayen iṣeḥḥan. I temsalt n lmektub, umi neqqar lajal, lajal atan deg ufus n Ṛebbi sebḥan. Ula d lanbiya ur ẓran ara melmi yemmet lɛebd. Wagi d lanbiya. Jamais ad ẓren. Taggara ad yili, ad isel yiwen d afrux, neɣ d ccejra, il n'a pas Ṛebbi relié annect-agi. La, yekteb asmi i d lɛebd i yella yewweḍ deg yemma-s, acḥal ay iɛic. Wagi, ilaq ad nẓer akka. Ad iceggeɛ lmalak, ad yekteb acḥal ay iɛic. Donc, à l'avance, yiwen yeẓra. U Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yeqqar-d: لكل أجل كتاب. لكل أجل كتاب. Yeɛni, lajel Ṛebbi yekteb-it. Kul yiwen yekteb-as i melmi ay yemmet, acḥal ay iɛic. Ma d-nas di layat nniḍen tani Lqur'an Lkarim aṭas, anda Ṛebbi yeqqar-d: فإذا جاء أجلهم. Mačči ma tesleḍ timiɣrawt neɣ ma taweḍ ccejra. La. Yenna-k: فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Aya ṣariḥa, waḍiḥa, belli d lajal ad d-yasen. Ɣef wacu ula nekkni ar Leqbayel, ma yemmet yiwen, daymen qqaren-d lajel-is i d-ileḥqen. Qqaren-d ulac win, yeɛni, iɛeddan ass-is, ulac win, yeɛni, ay dépassin ass-nni i s-d-yekteb Ṛebbi ay iɛic. Ɣef annect-agi, laya-agi waḍiḥa. Kul lajal, Ṛebbi imerka-t, ikteb-it ar ɣur-s, ulac win ay yernun, ulac win ay k-yesneqsen. Donc, mačči d ccejra, mačči d lḥayawan, mačči d ṭṭir, ad k-yernu neɣ ad k-yesneqs, neɣ mi twalaḍ, neɣ mi tesleḍ, wagi d lmexluqat n Ṛebbi sebḥanu, كلها مخلوقات خاضعة لله. Ur sɛant ara, amek i qqaren, irada, teɣyir, neɣ kada. Au contraire, nutni leḥḥunt amek i t-id-ixleq Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi ixleq-it-id ad ɛicent un certain temps, sɛant ṣṣut, ṣṣut-agi kul yiwen ṣṣut-ines, ha? Ṣṣut, yeɛni, yiwen ijinak, neɣ yelha, neɣ ur yelha ara, wagi d laṣwat n lḥayawanat, mi sɛant ara, ur cuddent ara. Anda nniḍen Ṛebbi yeqqar-d: ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Ṛebbi yeqqar-d: ولن يؤخر الله نفسا. Lmeɛna-ines, ma d-yas lweqt-nni, ulac win ay yernun, ulac win ay tesneqseḍ. Ɣef annect-agi, yiwen ilaq ad yugad annect-agi lḥaǧ, ilaq ad nekkes tiktiwin-agi, yeɛni, yellan di les traditions, di thaqafa, d ayen, yeɛni, i d-nufa, walakin ur ṣeḥḥan ara, axaṭer ayen i yellan di Lqur'an i iṣeḥḥan, Ilaq yiwen ad yugad lumuṛ-agi, u ilaq même ma tṛebbiḍ dderya, ilaq daymen yiwen ad ten-iṛebbi ɣef lɛaqida-agi, ɣef liman-agi, i wakken yiwen ur yettugad ara timsalin-agi irkul a lḥaǧ. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a Ccix Ɛebderreḥman, u ncallah ad d-isaki Ṛebbi lɣefla-nneɣ ɣef, ncallah, ɣef wayen iṣeḥḥan ur iṣeḥḥan ara i leɛwayed-nneɣ. Gar-asen timsal-agi, tamiɛruft neɣ ɣir tamiɛruft, neɣ d asfillet kan akka, ibedden ɣef lbaṭel. Aseqsi aneggaru i tewwelt-agi-nneɣ, teqriben deg wayen i d-yeqqimen i lweqt, gma-tneɣ Ɛebdellah i Wehran, yesɛa yemma-s, ur tessin ara tutlayt taɛrabt, ur teḥfiḍ Leqran. Yerna tebɣa ad teẓẓal, iqa yesteqsa-d amek ad teẓẓal txunit-agi qbel ad tebdu taẓallit. Qbel ad tebdu taẓallit, neṣṣeḥ, tagi ccɣel, tin akkenni a lḥaǧ i s-yennan, Ṛebbi yessen Maymuna, Maymuna tessen Ṛebbi. Tagi, yeɛni, d lmeɛna, tesɛa lqima-ines d awal, axaṭer merra, merra nekni ur ɣrant ara, neṣṣeḥ, ad tafeḍ s lxuṣuṣ, yeɛni, tilawin, aṭas ur ɣran ara akk taɛrabt. Ur ɣran ara, ula d taṣuret, ad tafeḍ ɣer lḥemdu, sseɛwaj layat, wagi d ayen i selleɣ nekkini, nesɛa deg yexxamen-nneɣ irkelli, ama d jidda-k, ama d xalti-k, ama kada, ur teɣra ara. Ur teɣra, illa ɛmer tekcem leqraya. Neṣṣeḥ, kina amek ad ẓalleɣ, acu ilaq ad d-ɣreɣ, hal tara taẓallit-inu, ussan-agi di Tizi Uzzu, illa yiwen, yiwet akkagi testeqsa-yi-d akka, nekk ur ssineɣ ara, la tutlayt taɛrabt, la awal n Ṛebbi, la. Donc, dagi, amek ad ẓalleɣ? Tamezwarut, ad s-nini, ma yella yiwet laya teḥfeḍ-itt, yiwet laya, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Ad tebdu ad teẓẓal s yis, teẓẓal s yis. Lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Ad d-tini Allahu akbar, tezmer. Allahu akbar, d ameslay amecṭuḥ. Ad tebdu ad teẓẓal s wayen i tessen. Akka i ilaq ad nẓer, ad nruḥ derǧa derǧa. Allahu akbar. Ad tẓall Allahu akbar. Ad terkeɛ, ad tsebbeḥ Ṛebbi amek tessen. Subḥanallah. Ma tessen subḥanallah, ad d-tini subḥanallah. Xaṭer dagi d ssunan. D ssunan. Lferḍ acu-t? D tekbirat l-iḥram. Allahu akbar. Ad tbedd, ad tbedd, ad tɣer acḥal n layat i teḥfeḍ. Axaṭer amzun yiwen tura ikcem-d ar lislam d ajdid. Amek as-nini? Ur teḥfiḍ ara wala laya. Amek ad Tura ad tɣer, ad tkebber. Ad tkebber, ad tuɣal ar nniya-ines dagi. Lameɛna yella acu tezmer ad teḥfeḍ. Axaṭer walaɣ ara yiwet ur teḥfiḍ ara. Tigad-agi walaɣ akk a lḥaǧ, ḥefḍet, walakin tezmer ad d-tini lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin, ad terkeɛ. Ɣef annect-agi, tigad-agi i walaɣ nekkini, ḥefḍent cwiya cwiya, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin, azekka ad ternu Ṛṛeḥmani Ṛṛaḥim, ad tɛeddi ddurt ad ternu laya, asma ad tekfu lfatiḥa, dɣa xlaṣ. Lḥemdu-yagi. Ma teɛgez a Ccix ur tezmir, llant temɣar, wellah ma zemrent. Tura ad nini kan ṣṣeḥ, wellah ma zemrent. Neṣṣeḥ, surtout lḥemdulillah Ṛebbi lɛalamin, la ayen nniḍen. Tura nekkni, amek i qqaren, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لا يكلف, laya waḍḥa. Ṛebbi ur yettkellif ara lɛebd ayen ur yezmir ara. Yiwen ad yexdem ayen i yezmer, tazmert-is, ad iɣer layat i yezmer, ama d ameslay yiwen neɣ sin imeslayen, ad yettẓalla annect-nni. Ɣef annect-agi, a lḥaǧ, zik, twalaḍ amek qqaren lḥemdu-agi, ma tekfu taẓallit, s lxuṣuṣ lǧumuɛa, qqaren-tt ɣef tikkelt. Tagi d-iseqqan annect-agi, tezmer ad tesɣer akked dderya-ines, tarwa-ines, i d-ihedṛen akkagi, ad tt-iqqar ensemble. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Yiwwas akka, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Ṭṭariqa-nni n zik i qqaren di zzawaya. Ǧamaɛi. Ncallah, lǧamaɛiyya, ṭṭariqa lǧamaɛiyya, ad telmed, ncallah, lḥemdu, taẓallit-ines, ncallah, teṣḥa. Ncallah. Ncallah, u Ṛebbi ad tt-iqbel, u ncallah, ad ddeɛwa lxir, ncallah. Ncallah, ur teqqar walu, ncallah, Ṛebbi ad s-iqbel, madam ul-is yetɛeb taẓallit, tḥemmel taẓallit, Ṛebbi ad tt-iǧazi ɛla ḥsab nniya-ines, ncallah, akken i d-tezwareḍ. Ncallah. Qbel kan ad nsali tadwilt-agi, llan kra n yemɣaren akken i taddart-nneɣ, ad sen-ibarek Ṛebbi, xaṭer ttqamen s ḥizb ṛṛateb-agi, beɛd taẓallit n ṣṣbeḥ, beɛd taẓallit n lɛaṣer, yerna i tmurt. Neṣṣeḥ. Kra d-iniɣ i tmurt, i temdinin ur xeddmen ara wagi, walakin dinna i taddart-nneɣ, din, Ḥuraǧa n Buzgan, ad teslim akk ɣef Lḥaǧ Lḥasen, Lḥaǧ Muɛend Uɛmer, Lḥaǧ Yidir, Ccix Lɛerbi, Ccix Ḥmed, akk Si Ɛebderreḥman Ṣayfi, wagi ad s-nessiweḍ akk, Lḥaǧ Yidir, ad s-nessiweḍ akk sslam, u ncallah Ṛebbi ad sen-ibarek, am yeṭṭfen lɛadda, lejdud-nneɣ, xerṣum ɣef lḥizb-agi i d-ttawin beɛd taẓallit n ṣṣbeḥ akked taẓallit n lɛaṣer. Ad sen-ibarek Ṛebbi, kečč a Ccix, ad k-ibarek Ṛebbi, ur ttɛeṭṭiḍ, ncallah ad d-tuɣaleḍ. Aytmaten-nneɣ qbel ad nemsefraq, daymen l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Bqaw ɛla xir, timlilit ar ddurt i d-itteddun, bqaw ɛla, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته.